Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññabhittantasagge āgataṃ Dutiyapuññabhittantasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puññābhisandā kusalābhisandā dukkhasāhārā sāvakikā sukhāvipākā saggasaṃvattanikā itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Idha bhikkhave ariyasāvako buddhe āvissapasādena samannāgato hoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayaṃ bhikkhave paṭhamo puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sāvakiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Phunaca paraṃ bhikkhave ariyasāvako dhamme āvissapasādena samannāgato hoti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Ayaṃ bhikkhave dutiyo puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sāvakiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Phunaca paraṃ bhikkhave ariyasāvako saṅghe āvissapasādena samannāgato hoti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Ayaṃ bhikkhave tatiyo puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sāvakiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Phunaca paraṃ bhikkhave ariyasāvako ariyakantehi sīlehi samannāgato hoti. Akantehi acittehi asabbalehi akammasehi abbhucittehi viññuppasatthehi aparāmatthehi samādhisaṃvattanikehi. Ayaṃ bhikkhave catutthato puññābhisando kusalābhisando dukkhasāhāro sāvakiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhisandā kusalābhisandā dukkhasāhārā sāvakikā sukhāvipākā saggasaṃvattanikā iṭṭhāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Yadā tadā tathāgate āsalā supatiṭṭhitā sīliṃsa yattha kalyāṇaṃ pariyakantaṃ passanti taṃ saṅghe pasādo. Yasatthi ujubhūtaṃsa dassanaṃ adaliddoti taṃ āhu amoghaṃ tassa jīvitaṃ. Tasmā saddhiṃsa sīliṃsa pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.